Sesuunan budal gelis. Rahayu, Ida sesuunan budal ring Pura Banjar Baru. Hah? Nyén? Papané? Papan Pak Tut, eh? Mémén sing, Bu? Halo, nengok. Dia nonton sana dan. Wah. Berapa sih? Hah? Berapa sih? Ayo. Apa nih? Konten enak, enak. Hah? Konten kan enak. Apa? Waktu ini. Waktu nak sing tadi kan. Tanggal 21 itu terakhir. Nak aku giling. Sing tadi tiba-tiba. Ini kita ada mau. Man mau kan? Hah? Man mau kan? Tuh. Serigala. Hari ini Kuripan. Ampun di Hah? Oh, di Kuripan sing. Ada. Oh, Bu. Macet di sana, jauh di sana. Ini so. Di, oh, nang kawasan barong, nang kawasan. Nang Melinar san justru sepatu tuh. Gede. Jadi siapa? Ada nang Banten itu, kan? Ada Banten itu sepatu Melinar itu. Hah? Nyen. Tiga gitu ya. Nang ke sana, nang pidan kan. Oh, belum. 4 hari, BH. Oh, 5 hari ya, 5 hari. Ayo. Baru guys, Yugi petang nih di ke Made.